Iwan ahsikeh kan kihliah Getsemaní, iwan kihlih idiscipulohmeh: Niho ximotalikan, neh ma niaho ma nitahtoti wan Dios. Kiwikakeh san petz Pedro, Jacobo iwan Juan kan oradoto. Iwan Jesús pewa ika puihsa moknomati iwan moyolmikti. Iwan kihto: Puihsa nimoknomati, este que nimikisneki ya. Niho xikawikan wan xisatokan. Iwan Jesús yahki achi mah wehka, iwan motankuaketza talpan ika kitahtanilih Dios, sika wel, amo ma kiknochiwakan ken yawih kichiwilitih ikua. Ihkin kitenewih Dios: Notah, nopapa, teh nochi wel tikchiwa. Xinemanawi kua yawih neknochiwatih, e amo ma mochiwa ken neh nikneki, ma mochiwa ken teh tikneki. Iwan Jesús yahki seh kan ono idiscipulohmeh, kahsitoh kohkochtokeh. Iwan Jesús kihlih Pedro: Simón, ixtah tikochto? Ixa wel achi xisato maleh 1 ora? Xisatokan ya, iwan xioradokan ika amo ma mitztanilikan tzitzimi. Nikmati ika moalmah kineki xikchiwakan ken neh nikneki, e amo gana san awel ankichiwah. Yahki seh oradoto iwan kihtoh inomeh san tahtol ken achto. Kua seh yahki kan onokeh idiscipulohmeh, seh kahsitoh kohkochtokeh ika puihsa kochisnekiah. Inon ika awelo te kihtohkeh. Kua eyi beha ika oradotoyay, kihtoh: Ixa ankohkochtokeh o? Nemi anmosewiah? Witzeh ya yeh kipohchiwah yahayekti ika yawih nekitzkitih neh yeh ipiltzin taga. Ximoketzakan, ma tiakan ya, wi ya yeh nenextia. Jesús tatapohtoya o kua ahsiko Judas, se de inon 12 yeh idiscípulo pakatka. Judas waleh iwan miak gente yeh kiwahlikakeh espada iwan kuawi. Inomeh kititankeh ijefehmeh sacerdotehmeh iwan yeh tamachtiah ipan la ley, iwan yeh kimandarowah judiohmeh. Ihkin kihtoh Judas kua aya kinextia katia in Jesús: Yeh ankitaskeh nikpipitzoh, inon ya nokta xikitzkikan iwan xikyeilpitiakan. Kua ahsi itenoh Jesús, kihlih: Tamachtiani, Tamachtiani. Iwan kipipitzoh, iwan kikitzkihkeh Jesús, iwan kiwikakeh. E se de inomeh yeh onoya iwan Jesús, kikixtih iespada iwan kinakaste itekipanowani ijefe sacerdotehmeh. Iwan Jesús kihtoh: Ix anwalkeh annekuikoh ken kua se yeh tachte? Ix inon ika ankiwalikakeh espada iwan kuawi? Neh nochipa nonoya amowan ika nitamachtihtoya weyi tiopan, iwan ayi annekitzkihkeh. E inin nemi mochiwa ken san ihkuilihtok ipan itahtol Dios. Iwan nochi discipulohmeh kikahtehkeh iselti Jesús, iwan chohcholohkeh. E se chokotzin kitokatiaya Jesús, tehkuixtiaya ika se tzotzol, iwan kikitzkihkeh. E yeh ompa kikahteh itzotzol, iwan choloh ipetzkan. Iwan kiwikakeh Jesús iyixtah ijefe sacerdotehmeh, iwan ompa monechkohkeh sacerdotehmeh yeh tayakantokeh, yeh kimandarowayah judiohmeh iwan yeh tamachtiah ipan la ley. E Pedro kiwehkatokatiahki Jesús, este ipan ipatio ijefe sacerdotehmeh. Iwan Pedro motalih iwan policiahmeh, moskohtoyah titenoh. Ijefehmeh sacerdotehmeh iwan nochi yeh kimandarowah judiohmeh, kitemowayah teh te yeh ma nesi ika Jesús kichih yehayekti, ika wel ma kimiktikan, e aya' kahsiliayah. Iwan miak yeh kipantiayah Jesús, e aya' sese itahtolmeh. Iwan sekin tahtohkeh ika kipantihkeh Jesús, kihtohkeh: Nehameh nikakihkeh ika Jesús kihtoh ihkin: Neh nia nikxixitinati inin weyi tiopan yeh tamachiwal, iwan ipan 3 días nia seh nikchiwati se yeh ayeh tamachiwalpa. E maleh ihkon kipantiayah, aya' san se kihtowayah. Iwan ijefe sacerdotehmeh moketza iyixtah sekin, iwan kitahtan Jesús: Aya' tah titahtowa achi? Ix aya' tikaki ika nemi mitztelwiah? E Jesús a tahtoh. Ijefe sacerdotehmeh seh kitahtan: Ix teh yen tiCristo, yeh ipiltzin Dios yeh kiweyimatiltiah? Jesús kihtoh: Neh ya nokta. Anyawih anneitatih Neh yeh ipiltsin taga newatos ilado iyema Dios, yeh nochi wel kichiwa. Iwan anneitaskeh nemi niwi ipan mixti cielohkopapa. Iwan ijefe sacerdotehmeh kitsatsayan itsotsol iga kuehkuesiwi, iwan kihto: Ayok tiknekih akah mah ma teihli de yeh. Amehwan ankikakikeh iga kimalilih Dios. Ken ankihtowah amehwan? Iwan inochin kihtohkeh iga ma momiktiya. Sekin pewakeh iga kichihchakeh, iwan kixtzakeh, iwan kimakakeh. Kihliayah: Ajaja, si iga tiprofeta, ta xikihto a yeh mitsmaga. Iwan policíahmeh kixayagatatsinkeh Jesús. Pedro onoya tani ipan patio, iwan ikua ompa ahsi se isirvienta ijefe sacerdotehmeh. Iwan kuak kita iga Pedro nemi moskowa titeno, kitachilihtika iwan kihli: Teh no tinemia iwan Jesús de Nazaret. E Pedro kihto iga aya. Kihto: Anikixmati, niga nikmati de ten nemi titahtowa. Iwan Pedro kisa juerahpapa kan kalakilo, iwan ikua takuiga se kayo. Iwan inon sirvienta seh kitachilihtikisa Pedro, iwan kihli yeh ompa ojonokeh: Inin taga de yehemenpa. E Pedro seh kihto iga akixmati Jesús. Aya wehkati, yeh ompa onoyah seh kihlihkeh Pedro: Matah tehwa tinemia no iwan yehameh. Teh de Galilea, iga nikakih titahtowa ken san yehameh. Iwan Pedro kihto iga kitzto Dios, iwan ma kiknochiwas iga takahkayawa, iwan kihto: Aya nikixmati inon taga yeh nema neihliah. Iwan ikua takuiga seh in kayo. Iwan Pedro kehlan yeh kihto Jesús: Kuak kayo aya takuika ome weh, teh tia tikihtoti eyi weh iga aya tineixmati. Iwan kuak Pedro inon kehlan, pe iga choga.